Matam kuina umang amada pakhang amaga yong amaga yamna naksinana luna chana tongaduna punsi leminaraglaga ikhang khangawduna lebaki angam senapati duna yong halaga chabani yong makai tumna hatkre habigi maran piraduna kashum sangda thamjin birami ningthogi machana bijabani kana bandi wariba pakhang adubu phadokna bo honaduna mamaida pakhang adubu kashum sangdagi thadok pire bandi adugi haktakta ningtho amadi senapati umangda yong lei leiti haibagi wafamda yongna sauk sangai leramduna senapati do phamta duna ngawba ma oirakle senapati ki ahang pham adu ningthona bandi pakhang adu do ohenduna lebak adu hena chakhotba shanti leba lebak ama haibdu oigani khanjaram aduna pakhang adu di hanagi magi pamjaba umang adu da yongyam singa leiba phajaba mamangi awaba kaya adu kaukthokirami yongnubiga haira saduna yamna naksinna kainarubagi awaba maya wari liduna mitta pirang sinthaduna matam lembigi nungaiba mathien ama oikre pakhang aduna umangda hankrabada leitafam khangdana kangauna hori Rajkumari Jabanika tumba chaba charam thaklam amada khanglamde karigino lebak ambagi ningthogi machanapi sakta suda watrabi sakhen bi Jabanika kari su leitraba khungangi pakhang amada karamna wakhangi mami taduna ningthau kona nungaina leigadaba dugi ona tainabada oiraklami konung adudana maja ibema leifam chafam khanglamde numit khara leiraga umangda chatsi haina mama maharani da themlagi khalaklami ima maharani nasu soidani yarakani maramdi umangi hainam leinamda ima su ngaukhibani umangi haisingdo imana yamna khoida jabani pawongna su umangna chatpa soidani yarakani karigumba umang asina yamna nakna leramlabadi soidana Rajkumari nungti umangda chatlamgani nongma tanja saba yengdana mamana khara harauna leiba tanja aduda Jabanikana mamada asumna haudoklami Ima umangi hailei singdo hekpa chaluse Aisu satningbana ngawrabani ada nangi babungna yarakadra khangde babung su umangda chatpadi karisu hairakloida yong mayamda yamna nuksina tawbane haisu saninglamgani darbar tawba loiraga aina babungda hangalage aikhoi khara mi pangyam yamdana chatlurasi darbar tawbagi thangnaba numitta maharani na ningthauda hangalami ningthauna su harauna yabiraklami tawbadabu hauji khangliba senapati ki phammasi mention khiba tari masigi thabaksi hana nina takisi hairaklami senapati yaudana lebak nganglon tawbada khudong chadaba leigani ningthau khaktana lebaki wayen thauda matam gi lebaki harau kumai gi thoram pangthokpada machu ita taroi ningthau ai su ijat soi senapati na tawgadaba thabaksing adu lebaki ningthau amana tawba haibase kaya phajade haujik senapati ma hapkiba tari asumna khumlaklami maharani na senapati di pham takrabadaina pham thon kagadaba matik saw mi ama senapati gi pham thindoklasi adubu kayam luba thabakno senapati di pham su tabani aduga ngawpani ma ngawna naribani madabu phabu phakhabra kangdini handakki matang asida mahaki maraibak thibani mana oidaba ngangduna migi kari sumara leijadaba pakhang adubu kayam kuina kasum sangda thambikrada phaduna purakpadasu khara chai thangduna phubikraba mal iningthau senapati gi phamsi kuina hangna thambasi aphaba oiroi adugini yamna maru oina ngasi darbar asida khanaribase karamba phamnaiba singi marakta senapati oiba yaba kana yaubage hairadina khallibase senapati gi phamthol kaba yaba mibudi ahum maridi leiri adubu makoi ayamba alloina osinabana wakal ithok traba ngakta oina oi senapati haiba sidi khara masa mau phaba mini yengbada mithak thoppa igandaba
Poram pumit khangba sabar murti wang chawba oiragana matik hek chabanida. Leibak amagi ningthaugi wayen pathap thauram thaudang khudingmakta prajana pengadaba ase senapati adugi haisingbada leiribani. Ningthaubu kanba, ningthaubu hatpa, ningthaubu maming salanba haiba ase senapati thabak thauramda loinamak chawna thaudang lauribani. Iningthaubu senapati oiba yaba matik saba lei haikibadaine. Senapati oiningbadi senapati oiningba ngaktani. Adubu madubu oiba yadrabasu yongi achumba pau purakpa makoidi makoigi mafamdagi thak ama kakrabani. Adubune senapati di ngawba pharamlabasu aina mahaki fam adubudi piraroi. Mahaki wakhallado joirabani. Ningthau aingwanda phawbada mahakna singnaraduna umang aduda yong amata leihodre hairaduna kayada chawna minamlamlibana. Mi amagi punsibu awaba piba. Ningthau aisu mai kuhanba. Mathung maram khangdana mi amabu yong chai hairaduna kaisum sangde hekta thamjinba. Olkhattuna ngangiba aduni. Madu pumba senapati aduna thokhanbani. Senapati du aduk hakna phatabadi nate. Magi dasani sani sanglakpani. Miyoibay khoise tamba ngamba nate. Sani nabu kanna mityeng sanglaklabadi karamba jibana khangba ngamgani. Senapati ki imungdo soidana sani sanglamgani. Phamsu tare ngawsu ngawre. Khalubada nungdi nungaite. Senapati adudi bandi pakhang adubu oiraga matik chabani. Pakhang ado oidaba ngangde masa mausu yamna pai. Masak matau haire yamna phase. Mahakase mina kigidaba sawong sada haibado mangwada chap chana thoi. Madubu umang adudabu leiramgadrani. Aidi madugi pakhang adubu oina hablasira khallibanini. Mina kari haina kini. Bandi oiramba pakhangdu ningthongna senapati ki phampiduna masanupi Rajkumari du pisindore haina roidra. Nasanupi nasu bandi dugi manakta ngayak leitana satpani. Taubagi budi pakhangdu mama mapa leiribra leitrabra di khangde. Matik budi sai. Aduda pakhangdu yong mayam maraktuda kari wakhal khanna leiribano. Madusu angawu makhal amaniko. Madi ngawdi. Aina khang. Yong sing adubu yamna luna chana tawjabanida. Aduga umangdusu leibada yamna nungaiba. Hainam leinam marak aduda haksangsu phagani. Leibak asida adugumba umangdi ani suramloi haiba aina khal. Yengu bada uri wari hauriba using. Wakhal pukning ase ihuda hui ipada phazaido. Maharani nangbu umang adubu thadoktuna haningbrane. Adunabu nasanupiga sasi hainaribani. Haigi mahawna leiriba leigi manamna nungsiriba. Asengba nungsit umangdugi manungda leiringaida wakhalse nungaiba poi. Lakadoriba purnima matungi nini suba asida chalo. Adubune mi pangyam yamna satpadi yadeko. Pakhang adubu leiramlabadi kunung asida amuktang lau haidina hayo. Umang aduda leiramdrabadi umang adugi manak nakpa khulsing aduda koiti thianba tare. Madugi wariga tarabadi nasanupidi pungaw ngawkrani. Hai, maduna karige. Nasanupina kaisum sangna satuna hek unai haibagi aina sauduna tawkibado. Nasanupidusu bandiduda ngawribra khangde. Aina ngang basakpa thawaibiba nate. Haridu tadra bandidu mahak khangdana thadokpa yaroi haidana. Aina isanupigi misang sangbadi nate. Aina yaningba amadi lei mangonda. Ningthau aina phawba khalludaba wakhal ai isanupi asina khalami. Isanupi ase marosing amna leibanini mama. Mahakse gyan lei aina lona puningda thagatlibani ai isanupi ase. Ningthau amagi masanupi ni haibada matik chap charabani. Ngai khoda iningthauga isanupiga manungda hana pau phaunara mani. Mapa masa sap manakre. Hanadi iningthaubu isanupida yamna saurambadai. Ngasidi nasanupibu thagatpane bandidu phai haibani. Sawong sada masak matau senapati oibada matik saibu haibani. Aidi karisu khanghaudre watanabasu yawhaudre. Bandi pakhangduna tambirama misum leiwado nasanupina iningthauda amuk kamsilamlamani. Hai Maharani nangsu khallune. Adu adagi wado amukta thamko.
ꯕꯟꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯁꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯍꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯔꯥꯟꯒꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯎꯁꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕꯟꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯥꯟꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯟꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯪꯊꯝꯗ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯏꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯈꯤꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯁꯦꯔꯥꯅꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯖꯠ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯗ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯗꯅꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯝꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯈꯤꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯟꯗꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯅꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯡ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯣꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯌꯣꯡꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯒ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯧꯅꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯐꯝ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔꯗ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗꯦ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯛ ꯎꯠꯀꯗꯕ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯣꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯐꯝ ꯇꯥꯅꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗꯒꯤ ꯐꯝ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯖꯕꯥꯅꯤꯀꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯕꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯐꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯣꯡꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯊꯨꯀꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯔ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯎꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯂꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯐꯥ ꯐꯥꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ
Iningthau, Nanai Senapati, Matam Khara, Konung Kaba ngamkhidabadu, Iningthauna nungsibiyu. Hayengdagi konungda kazaraklage. Senapati pham tarabani. Mabu konungi phamnaibu oiba tokhanbadi ningthau oina pamde. Magi asoiba khara laikre. Hojik Senapati anauba mabu hapnanaba hairaduna aikhoina hotnari. Mahakto hayengdagi lau hayo. Senapati ki nupi do mathwai wane yumda halaktuna mahaki nupaduda tamlarami. Pau du tabada Senapati prok sanga mathawakta kutum suraga asumna hairei. Kari Rajkumari ki mathakta aina laman khungani. Aina kari tawba ngammage haibado ye. Madugi nupi do maha olakhini. Manane aibu ngahonbasu. Aigi ithaugi sinda ningthau machana pi amani haidun ayat piba. Ningthau adumna hairaklabasu ai chatkani. Aduga phajana ngangnakigani. Yaraktaba thoklabadi ningthau konung madu pumchai chahingani. Ningthau gi mathakta natte. Machanubagi mathaktani aina tawgodoriba lalong punama. Mathangi numita Senapati konung karei. Ningthau konungi miyamna koirap yengni. Senapati konung karakle. Senapati changlaktuna ningthauda khurumjarami. Iningthau matam khara nanai hakchang ngamdaduna konung kajarudre. Ngasidagi kaaba haujarabani. Phare. Nasa karisu tawdrabadi yamna phare. Senapati na magi hanagi phamhamda phamthage tawi. Ningthauna khamlami. Ngaiko nangi phampham maduda natre. Phampham mado Senapati gini. Nangidi phamnaiba singa sigi marakta phamningba ma hekta khallaga phamlo. Sabha mayamado maru lukthani. Senapati ikai nungsiyanana mamaido ichap yungna ngangi. Ningthauda mayon silaklaga asumna hairei. Iningthau anubu Senapati uiba yabado kanano. Iningthauna nanai aibu aduk tathi tawina lawiba karigidamaktano. Senapati oirambadagi pham taba nahak pamlamloi. Adubu nahakki jawanadu asoiba lei haiba nasana umang aduda khanglaba aduni. Ningthau amani haiduna nangbu icham chamba pham tahanbadi aisi pamde. Ningthau aina haikhiba adu kaurabra. Oidaba ngangba misakbu pham tahangani haiba adu. Karisu maral leitaba mi adubu maral lei haisilladuna phaba punba. Puba chaiba tawbagi sauraba naral amaso nangi nathakta leiribani. Pakhang aduna yong makhai sakhre haibadai. Nang namitmakna uraklaba natro. Umang aduda yong kaya yamna leihawi haiba adu. Senapati oidrabasu nahaki pham amadi lengdana adumak leiri. Nahaki asoiba leiri haiba ase nang nasana yapham thoi. Ningthaugi wahai ado konunggi sabha manungda tiliba phamnaibasing loina tai. Senapati ki matawduda mayam adusu tawhom khangdana tumin maru lukthaduna leini. Wakhanna polum puraba wanglaba Himalay chingjauna kokthakta nantharakpa gumkhre. Senapati unglaga tuminna phamli. Phamnaiba amana yamna tapna ningthauda hangatcharei. Iningthau Senapati ama hapkadabasi konung manungdagi phamnaiba singi maraktagi oirabadi khara thuna hapawbuna chungani khali. Madu yam chume. Adubu Senapati anauba asidi inauba misakni. Konung manungda leiriba phamnaiba singi maraktagidi natre. Wa adubu tabada mayam sabada tilibasing angakapoi. Puningda khani konung manungdagi nattaba. Inauba misak adubu lebaki kangloni tiniyam khangdana yamna maruoiba Senapatigi phamama pini haiba. Masi punamakse asoiba kharadi leiri. Ningba kairaba Senapati lengam sangamdraba masado yamna hainingdan haugatuna mayumda halaklami. Magi nupina kari karama thawong chatharamgadaba haina puningda chingnaba amaga loinana thongana thoktuna ngaiduna le. Labna laibu nupado magi mapuroibagi sawong chadani khangnabaso karino makhong thangma thoktana chaina ama khangbagum turoi ngaroi laglibasibo khanjarami. Asum naksilei asingma khangle magi nupaduni haiba.
ngasidang konong kakibani akan masirak phanglaba jana senapati amabu asuk tamthina makhong thangba yadana phuba leibaki ningthau ase tasingna ngawrba jani mapuroibagi manak yongnaba chenchindana saugatnaba honajaroi hai pairakano mi urga nongnakini ai karisu tawdeko Karigino ningthina chatpa ngamdriba nakok ngawrabra nasado humangna luple mangonda phak ama thaduna phamtari mon ama puthokduna khanghalami swar sang sang hole magi nupina ising glass ama pi ngahaktang pothau namitu isilu hairam senapati phakta utup tabagum hipli masa singna sanaba halaktuna sarawangi haiduna ningai tawrai tanja aduda chalo hai kok thiriga chawso swaida ma khelangnu ko Swaida makhelangano napase masangamde haiduna konungdagi wana lakpada ngairi moi mapa haujikti pham tarabanina mimangda kharabudi ikaire adubu ikairuno tapna tapna thabak tawse aina singani lalongsingdi tatto badayo achumba salunu achumba asengba tawba apangba tanabane haujikti oidaba tawba migi mangnaba tawragata mahai phanglabane phangledana ngasidi nangna thawai yauna ningthaugi amadi leibaki phanabata khanduna tawkhibasingdo karisu kanaramdre pham taraga tokle he senapatina ningthaugi khubamunbadi laikhrabajane sena turabadi ningthawna kayam kuina hingduna laigani khongmi lanmi amata tudingaida senapati tuhanbadi e ningthaw nang kayam kuina chonthana hingba ngamgadawri senapati maramda sawjaribi ningthaw ai turabadi nangsu soidana turaganida mani nupi lalong ama tawdaba yade matam kharadi changani adu leibaki praja pummana ningthaw mabu ubada tinsilangani aina soidana asumna matai manaw anido sawningba kalakpa ikai waraw mayam punsinduna sagi wakan khanba hawraglami